mayambo ahanba maktada Helly Maisnam na taramna okchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi mami. Migi Thawai Louba Nupa wari asibu ibirakpana Alpana wari asi mayam puna taminarasi. Matam amada yamna phazaraba ingna chiklaba khungang amakhak leirami. Mafam adu yamna ningthizai adubu maduda leiba mising adudi afaba pakna leinaramde magi sel tansinba yamna kanbana minungsiga amata leinade. Lairaba singdi sel tananaba mafam thibada awaba haibadu oire. Mama mapa phawba machasing adu nungsibaga poknadre. Inthok pirami khara amadi machagidamak yaifanabata khalli. Hariba khul aduda kangkhong chairaba imung amakhak leirami. Yamna lairaba nupani mamingna yaima kawi. Mahak lairaba oirabasu luhonglaga macha poklaga khara nungaigani sel tansilakani khanduna nupi ama thizilami. Luhongba adusu jutchana hongde. Sel leitabanina mi kauraga hekta kundo huklaga loire. Jana nabaga amata sin langde asumna. Makhoi haurakpadagi khara adum nungairami adubo. Sum tha ama hojinkraba matamdadi hojikti awaba haibadu oiredo. Magi nupi sufi khara saramba aduna hojikti masa sonbana sakidre. Angang nupa macha ama supokne jana naba phawbusu suna chaba ngamdana leire. Macha chenbi magi nupidi thabokbu susu sudre wabana namhatkibana. Yaima nongmadi makok adu chaksilaklang. Nongmadi nungsa yamna yakna saba matamdani. Yaimagi nupi sila mangolda angang pamduna leiri. Yaima khudai adu haikatlaga wana changlai. Mangonda phamlai. Taribo, sel khara phangaba. Yaima isau langna khumlai. Kadaidagi sel no? Thabok sufamsu amta leite hairi. Kadaida thiru doino? Nangdi nupane. Nupa haibasidi yumgi panaba konanaba singadabani. Yaimana. Nangdi kaidawrige. Nupana pusilaga chage khalibro. Aina sikradi. Nangdi vikhyani bacha kadawribro. Ha? Hera nupa. Adudi hinbalida. Nangsu aina icha chenbagi khut thadokpa yadabagi tawban. Natrabadi aisu honarakpa yai. Angang asina chawdriba phawbadi nangsu matam khara hotnaba yaidana. Kari thoko haibu. Hotnagadaba hiramdo haibu. Kappaga migi mayumda chatawda ngai. Khutto. Yamna Sangdragana angang adu hatokro. Adu oiridi sanganidana. Asuk warakansida angang pungchai chaini. Kaina nupana na hairiduba. Angang se nangi na chana tabro. Ngawrabo nangbo haihedaba wa. Hairakpadabani haihedaba waga. Thadokro hingdaba yade hairadine. Khanaba tabani. Nupa nang yamna henmali. Angang se na phana manghanaba hotnarabasu aina sukmang manghalu. Honaro adudi. Nangna thokpayo. Aduga nangsu yumsida hingi hairad. Sel tansilakadabani. Anganga ay kemda khande. Itantana tansilaklaga chaba haibududi khaluranu. Wase hairamlaga yaimado phingna imungda changkre. Silana machabu konduna kaplami. Imagi bungo. Ima icha yamda wagadawli. Phatraba napabungdagi imana nangbu soidana katkani. Asumna mathangi numitadi sila anganga du poduna thabak hangba yumthong khuding chatlami. Senjau paibi amagi mayumda thabak hangwi kolik phengbagi thabakti lairami. Sel tabu phanglabadi khanduna mahak warabasu wana hotnarami. Angang adu amuk kablak amuk them mahak awaba mo oire. Uchina china mahak thabak adu loisinkre. Sel adu lauraga mahak atopa yum amada amuk hangbalai. Pisu pisamgi thabak amasu lairamle. Modpana suloiri. Angang asigi khalaga mahak hotnarami. Asumna pungsu thengjinkre. Sila mapuroi bada sela siloina uthoklabadi mana lauraga nisada sizinarani khanduna khara losili aduga arembaduna jenga manama sing kharaga leisili aduga halakle mapuroi bisu mangoda polang saduna leirami magi nupina jeng leirakpadu ubada dudu aina haidro thabak subada kal chaba watloina aina honaba ngaibadunadi oiro ngasidi chak phajana charani sila wa ngangde wabana suloire Mapuribana amu wangang rai. Kaino wagam to kumdrisina. Nangi se nangna talakpanina pizza nindiro. Taunuda nahan kaidi aina tansilaknaga chaba ngangtani. Kaino nupa nangna khaliduba. Aina kari haikrabage. Nangna wakhaldo chat pakhanda khalisibu.
ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯋꯥꯔꯦꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯈꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯉꯛꯀꯦ? ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯔꯩꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ? ꯂꯦꯝꯃꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯀꯨꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎꯗꯅ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯏꯔꯨꯒꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯄꯥꯏꯗꯕ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣꯗ? ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯕ꯫ ꯍꯣ, ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯖꯔꯣ, ꯑꯩꯗ ꯆꯪꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯊꯣꯛꯑꯣ, ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯀꯥꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯜꯅ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯡꯅ ꯌꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯡꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯃꯗ 100 ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨ 200ꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ 2 ꯁꯤꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯤꯠꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯠꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥ 200 ꯑꯃꯅ ꯑꯩ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯣꯛꯅꯕ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯂꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯇꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯇꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯈ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯁꯤꯠꯂꯦ, ꯂꯨꯄꯥ 200 ꯈꯛꯇꯅꯤꯗ, ꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯁꯥꯏ 2 ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯄꯥ 200 ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ 100ꯅꯤ, ꯇꯥꯡꯅ ꯌꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯔꯥꯗ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯌꯣꯟꯕꯅꯤ, 200ꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ, ꯐꯪꯉꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯊꯤꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯟ ꯁꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯩꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕꯅꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯞꯄꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯤꯕ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯤꯂꯥꯅ, ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯡꯉꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯆꯥꯕꯒ ꯐꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯃꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯂꯥꯗꯣ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯤꯡꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯂꯥꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯗ ꯈꯨꯗꯩ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯋꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯄꯪꯂꯩ ꯂꯩꯖꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ, ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯃꯗꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯂꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯂꯥꯅ, ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯞꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯅꯣꯏꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯈꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯃꯟꯗꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯣ, ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ꯫ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯂꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒ
Sila ꯊꯕꯛꯀ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ. Mapa ibungona marol ama nongmata yengsinbide. Machanupana nungsina pabung haina kaurasu khumbirakte do. Khajik-khajikdagi chahi 12 haujinkre haujikti machanupado mahai masing adu tamba nattabanina mamagi mateng pangba inai. Mana angamba khuding pangi mapabungna hena ahal oisilakle. Magi nupidagi chahi su yamna hanbanina thabuksu suba ngamdre. Ahal oisilakle wakhal tana laigadra hairaga madi yu thakchillaga ngawraga leirami. Yumgi karisu khande. Nongmadi numidang wairamda mahak hairaga changlakle konthongda mi launaraga changai. Yai mamangkolda phami. Hai, nupi, tarabo. Kanasu khumlakte. Kanamata khumlaktraba aduda. Kanamta khumloidabe. Aina bukor. Pele. Yumnina tawrise. Pele. Tanjaduda magi nupi amadi machanupa thoiba. Konthongdagi mana masing leiraga changlai. Mapuribana lau khongduna tawbado ubada madi wanaga wabaga tanbana loire. Aigi nupi halle edana. Insangsu leire iman. Nungaire. Chak thonguro. Ai chak lami nupi. Babo, kaigino yu thak leiduba. Yu leina na basil dile. Aduga yumgi dinong mata puthokte. Yai mana khumlai. Mama laudana yam hairene wangang badi. Oi. Aise. Nangbu sembiba ishor. Ishor da bodu maina haina bro. Nupa haibasidi yu thakpataba. Yu yaudribadi hingbagi atra yaudre. He nupa. Nang sidi otokna wakhal takidre. Ahal oire khangamaktada. Adum nisase thadokte. Nasamdusu amuba amata udre. Angauba ngakta ngaire. Lairam nenda chatninga bro. Hai. Kupaksina tharadi. Maiga loina kokun. Chang. Namana cha yengning de chalo. Chao thongu chalo. Ima. Ibani kadai dino ma chatlasiba. Pabungse yamna wari. Masidane. Aina icha amata laite haina khalis. Mapabu nungsiba ngamdaba. Oi. Kari nungi poksaruba ne aina. Nahana khanbadoni. Awaba oina thokani. Haujikti sengeda. Thoiba kanade changasi lao. Masiga wari sanadana kanararo. Ima icha chak thongtoklaga chathoasi. Hoi ma. Asumna mama macha anido harau na chakhumda changkhre mama macha anido chak thongminari. Thoibana. Ima. Pabungse ahal oiri. Ado nangsu hayengwai ahal oirakini ko. Aidi nangna ahal oirakani khanbada yamna wai. Pabungdi chakrasu kaide. Ima di la faningde. Thoiba. Adumna khanba yade. Nangi pabungbu miraigan. Mabu nungsigadabani. Nongmadi masu wakhal tarakhigadawribani. Aduga imasu nongmadi ahal oirakhigan. Matam amadadi ichanupa thoibusu pakhang phare nupi pusalakmani. Aduga aina hanubi olani. Tale ima nangdi ahal oikinu. Aidi luhongningde imagi nakta adum lainingi. Ima udradi ai yam kapkani. Aina chak charasu chara helasu imagi nakta lairadi ai yam nungai. Sila machagi waduda nungsina machabu konsinbirami. Imana hinglibase nangidamaktani. Chatloi. Imadi nangina nakta adum laidoini. Ado ima hadak kumhai leibado aisu yengba chatningi. Mamang chahidi yengba phanghaude. Handakti chatningi. Imana baga chatke. Chatlu chatkadabani. Imaga punna chatsi. Thoibusu harauna khumlai. Hoi ima chatsiko. Asumna makhoi chak adu chathokminari. Sila machanupana kumhai haibado hangchitni silsu yamna laite. Machanupagi fisol amatangdi laibige haina khalami. Mathangi numitadi mahak khara mamal hongba fisol ani khak leiraklam. Madu ubada machanupa thoibadi yamna harauna chongduna furi khongrao adubu yengduna harauzari. Yai mathoglai aduga irang hauраklami. Selse arembada loina manghaleni. Karigi firol ahanba leiribanu. Adum selaga chatpa yabadubu hanagise. Chana naba phawba leite. Nongmata aina insang ahawba mata chasi haibadi se leite haina adum hain. Phatte da ko namana chase. Karigi mapu mana sigi yumbala se pibiramlibanu haiba khangde. Mapabungi wadu tabada machanupa thoibadu yamna nungaizaramde. Harauzaramba maithong adu makala amkhidre. Machagi mataw aduda sila yamna thamoi soklami. Karino nupa.
nong makhaktang laibani toina laibadi na dedana o adubu haiba sel do udawa da ban badi na dedana seninga yamata leitabusu nade pangseta setba yabadubu thak wangba mi yamna pambra haibabu ne chak chara hini khangdri yare nupa nang ne minungse haibado amata khangdri nangi wado na cha sina taraga kari khankini kari su khangdabro sel na maruro nungai gera nungai bera angang haibasidi ahalgi makhada legadabani haiba inbasu nate sel do nangna puthokpibro mama aina puthokjabani aina leningba phizol ichagi legani maduda nangna wangangbagi mathau tade yaima sauna magi nupigi masamadu pairaklami kariba nangi se aina ahal usilak thabak suba ngamdre haiduna phasana usitabagi wani aina naha oiringai da tawkhiba mayam adudi nakhoi karingada khande aina sikibaduro namana chana pamlibase lukhrabi oirege haibro mamagi masamda chingbaduda thoibadu sauna mapagi makhutna ma aduda mayana chiklami maduda yaima naraduna magi nupigi masamadu thadoi aduga sauna thoibabu inthurami aduga makhong aduda kausilami mataw aduda silana adumaina tawkun angangda khuthagan aingonda singnaraknabadi karisu afaba oire namana cha hauji khudak asida tanthuro kadai da chaturige ha yai madu ngang duna konthonglomda thokre sila machanu pabu konsin birami aduga thembirami thoiba icha kaisu tawr matam kharedi ima icha yamna waki thoiba sauna kaplaga pendana hairei ima ai babung se yamna sauni babung nu nangonda khuthabado ubada ai leiba ngamde ai babung se halagi adu oiredi akhoi ani ingna chikna leibe yarani sila machana hairakpa wa aduda ngakna imagi thoiba kainu nangna hairibadu ha madu haidaba wa madu phatte adu maina khan nangi babungna sauriba adudi aikhoina lairaba oiramagi lairaba miyoi amata khatna jaina daba leitabani adubo ima chaningai thakningai leje haiduna lairere haiduna ima ichabo adum otuna leiredi kanana khangbo ngamdoina aise pikta pikliba angang dina jedana migi de mapasing ado macha singbo yamna luna to aigidi chaibaga ngangbaga nisada ngawraga adumne nongmata nusina suko kobirakte ai migi mapasing ado yamna kalakche imagi thoiba khangbada kal nongmadi imana ichage aningba khudingma mangphauna hange imabu thaja ima ai firoga mata pamtre se handour kumhai chatpada ai chatlaragi mathangda chatlase yade chatkadab ichagi fizola do hongtokpa yar imana nangi ni khana leirakliba lao imungda changasi silana machabu pusalaga changkhre mathangi numitadi kumhaigi matam yodringai thabak tawruraga makhoi halakle fizol hongtoklaga chatnanaba thorakle yai masu konthongdagi changnakpaga mapa chane mapuroiba ubada daw yagadaba mandi haibisi masana wakhal tajare siladi kaida chatkadoribano namana chade kaubirabro ngasi sini khulgi kumhaini aduna yengbu chacharugi tawbani chakti kanana thongdoiba numisu thengchilakadore ngasi khatangdi nangsu thongamba yaidana nutigi thongmusu nate aina khwanga se non thaba yade haidun tawbusida thabak singse yamna sinaningbagi wani aisu kumhai ado chatningiba noi khakta chatningba nate sila khatna rubadi yarare khanduna mapuroibada khara inglapna tapna hairei hoise khangeba ado ngasi khaktangni loiba phawa yengakadaba sunate ngasi di sel su khara yamna phangi ahawa thum khara su leirake tawbani chaningdra me a khula topadagi pot yonbu su laktoini pare adudi chalu yamna thengna di halapat aduga ahawa thum leiraga chathorak yumda punna chasi purak toini chathora oiba adudi chalukhigi ko asumna makhoi mama macha ani du chatkhre kumai mafam yauri ngasidi isai sakpi sing adusu lai kayadi phasai lainingba posu yami adubu yengba khaktani makhoina ngamba haiba adubu sila mapuroibina chaidana ba haiduna karino ahongba ahaw athum khara leisili matam so dum haujin khre mama macha ani du halage haiduna lakpani talak aduda tunglomdagi nupa ani khatnaraklammi madudagi khanarakpa aduda nupa ama hana chenki maduna mangda chumna chachariba silabu inthuram maduda soibadagi sila adu nungpak amada
मीना फमफम साबा अदुदा थोमजिलगा महाक मकोक अदु ईना पुंगलुक लुखिरमी मदुदा वाखल ताद्रदुना महाक लेमाइदा ताखरे मताव अदुदा कक्ङाउनरबा मचानुपाना मीसिंगदा मतेंग पांगनबा हाइजरमी अदुबु मीसिंग अदुदी मखोइसु चेनरकद्रा खंदुना मागी मागी थोकपा लोइना चटनखरे थोइबा ममाबु कोंदुना कप्पी सिला अरोइबा ओइना मचानुपादा येंगलगा इमागी थोइबा मतम पुंबदा पुंसी नुंगसांगबा ओयो इमाबु वारौगनुको मथंगी मपोक अमदा इमा इचा पुन्ना अमुक थेंगनखिसि नपाबुंगना नंगबु मिराइबिरे हाइदुना नहाक पुकनिंग सोथग इमाना चटख्रबसु इमागी थवाई असिदी नंगी ननाक्ता अदुम लैगनि इमा कइनो नंगना हाइरिबदुबो अई केमता खंगदे अदुमाइना हाइगन नंग कइसु तौरुई वासे हेक हाइबा लोइबगा सिला सोर तत्ख्रे लैगाई मीसिंग अदुसु करी खल्लिबनो खंगदे लेप्तुना येंगनै सोमदा याइमसु ममा मचा अनिदो हलक्ते हाइदुना मई हौरगा लैरिबनि हलक्ते बसे अइने इसे कागदौरिना खंगिदना ममा मचा नो ngसिदी अई चटलुखिगे असुमना याइमा चैयमा पाइरदुना कुमहै मफमदा लाक्लमि अदुबु कुमहैदी उखिद्रे मी खरा पुल्लगा लेप्पा ओइ मासु करी तौरबा जातनो हाइदुना चंगसिलai नक्सिलकपददी मचानुपाना मागी नुपीगे असिबा हक्चांग अदु कोंदुना कप्पदो उरमि मदु उबदा मासु तौफम खंगदे कप्पसु ngamde changdi changsilakle tumina famduna lei mathanggi numitadi yaimana khunjasing aduda mateng pangbiyu haina hanna hanna haijabadagi magi nupigi thabak thauramadu loisinminarami numit humni haujinkre yaima magi nupi sikre haibaga kaukre nungaitaba karisu khande hinghauriba madi nungaitaba yade haibagi wakhal asida khalami machanupa thoibudi magi kada nungaitana mamagi ayekpa saktam konduna kaplaga leiri somda yaimadi mabuk chak lamne ngarangdagi chaksu charaktre chak lam makhangba ngamlatrabana mahak machanupagi kada changlai aduga sauna hairaklamni hai kayam kuina kapkige haibno sikrabadi sikredana halaklaroi chalo thabak suru ju chalo chana naba amata leite chatkraba moidi chakraba hinghauriba aikhoina maruni thoiba hogalaktuna mapagi chinthakta khumlei charuro sururo natomta नंगी नुपीगी करिसु खंदब नसागी नोंमुगी चरा खक्तगी खन अइदी नंगी नचा नते नंगी मिनाय ओइनब थंबनी युमसिदा याइमा वादो ताबदा थोइबदा खुपाकना थारमी करी नंगुंबा अंगांग मचानसु अइगी चिंथक्ता खुम्बा सारी नंगी करी नतिकले युमसे अइगिनिने ताइबंगपाल असिदा पोकपिरकलिबा नपा अइबु नुंगाइना थक्पीगी थंबीगी हाइबगी वाखल अदु चेलगदी करीगी अइना नंबु नुसिरा अदुदी नते मपा अइगोंदा अदुमाइना हाइबा होनब नंगुंबा इपादी अइ सुंपा पामदे पोअमदबने हेना फै अइगी इमादो मराइबग यामनति अतोपा नुपादा पांजरमलबदी कयादा नुंगाइना हिंगलमगनि अइदी पोक्त्रबसु इमाना हराउना लेजखिबने हेना फै करीबा हे पेतवा नंगना मतम असिगी चटनबी करी खंगदना अइगोंदा लेरमबगी नमाना चासे योगपिरगिबने अतोपा मीसिंगददी सेलगी नमादा लोइना योंथोकपिरिबने चलो वा यामना ngang सेल पुरो चाकलामी थुना हलो वासे हाइरगा याइमदो मागी कादा चंगलगा तुमख्रे थोइबा उपाय लेते फत्तबा मपाबुंगी फट्रबा वंगांग अदुदा महाग चनिंग्रबसु चटपा ताख्रे ममागी अयेकपा सक्तमदो फमुंगदा थनमलगा महाग मीगी मयुमदा थबग हंगबा चटख्रे पुक्चल सेंगदबा मियोय खरदी थोइबबो अंगांगनि करिसु खंगलोय हाइबगी मतागुम थबकना मयाम अमा पिसलगा सेलना खरा खक पिरमी थोइबसु मीसिंग अदुना खल्लिबा अदु लोइना खंगी अदुबु महाग वा मखा ताना हाइजबा ngamkhidre अदुम अपीबा खरदु लौरगा चेंग खरा लेरगा हलगले सोमदा याइमदु ngaurido masadu chaklambana machanupaना चेंग पुरकपदु उबदा नोई थोइबसु वाबना तत्ले chaklambana mabuk अदुगा खोंगलबनी चलो खरा थुना थोंगरो अइने chaklambana लोई इसासे हाइथरकदौरे थोइबा चाखुमदा कइमता हाइदना चंख्रे अदुगा चाक थोंखलुरे चाक हेक लोइबगा याइमदु थुना चासेली यामना थोंगबदी नते थोइबसो मपाबुंगना मागी सरुक फावबो लोइना चाथोकलनी हाइबा खंगी अदुना थबक सुबा मागीदी खरा तोंगाना लोसिली अदुना मपाबुंगी मांगदा खरा खक माना हापलगा चामिने याइमा खरेदी चारे आराम खौरांबा कोकले अदुबु मबुकते थंदे मचानुपागी चालुकता येंगई नंगी चाकतो लेमगदौरिब्रा लेमोइदा कमाइना लेमदोइनो
ꯆꯥꯛꯅꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯝꯃꯁꯦ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯁꯦ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯇꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯁꯣꯟꯕꯁꯨ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯏ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯇꯔꯥꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯖꯔꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯐꯝꯗꯤ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯂꯤꯛꯅꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯡꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯁꯛ ꯇꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯗꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯀꯞꯆꯔꯒ ꯅꯤꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒ ꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯧꯏ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯨꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯇ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯒꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6 ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯒꯅꯤ
Waduda thoibana masibu oithokpa yaribra karamna thajagani aduga aina miyoibagi thawaibu karamna chathoktoina nangna thajadaba haibududi hore nangna khulda halaga yengujo nangna chage haina khalliba miyoi adugi khutnaubi ada hek sokrabadi magi thawai ada nangi nanakta lakani amadi nahagna ahal oiraba miyoi amabu nahagi punsida onthokhanba sungamgani ai nangna hariba wasing ada thajasira thajaruisira khangde adubu amuktangdi yenglaki maithiraba aigi punsise ngasidi lairamlenda chatkhage haina khanjaramani adubu nahagna asa ama pibire masida mai paktragadi aiha kanagi wasu tarara aibu thajo karigi chingnari aduga wafam amana nahakti miyoi atopaga manaba punsi haibado oidre nangna thaklibado miyoi bagi in maduna aina nangi punsida akanba mitrang ama sinakhrabani nahak kanagasu nungshi mari thamba yara nangna khoidarurabasu yara karigumba nangna wasing ase ngaktrabadi nahak soidana awafamda tabani nahak sibasu yai aidi nupi angangi wakhaldi thoina khanjaba leite aigi haibabu supnatagi senjau paiba singbu muthat masi khaktani aina pamjab phare nupa nahak chalo mai pakna hankru aduga nahak nungaina palur thoibadu halakle mahak kharadi masadu charang nei umang adudagi hentorakle lambida sumlakpada tungdagi magi mamanaba mi yamna usittaba kharana magi matungdagi ilaklami maduda thoiba khudi thige tawi he lamja sarasidi tuge ga tawine khaba nangi se mi usitri raha usitri ne kaidauge haino nangi di kanamta leitri nayumda natomta leibudu nungaibra aikhoida thabak sugero waduda thoibudu yamna sauninglammi mahak mabu hatlasira haina khalami adubu akoibada kana kana lege haina yenglai kanamta leiba ude adubu miyoi atopanaga uhorabadi khanduna mahak khabada hairi khaba aina ngarang sana khawjawa mo khule aduda nangi ramta yengune nahan noida lakpada ukibado yamna mali waduda khabadu matomta khalami pangkhreda ko mase khang adudi aigini haine hekta haijilak hekta mullaga puraki mani aigini aidi yumda mangkhreina kaptana tawrini imana su koi thibada aina khara tungsilaga thamjabani nangna thengnaba yamna phari adudi lao chalase asomna thoibana mi ujringaida mayumda khaba adu pusilaklami aduga thonglon sinkhre kaigino nangna thonglon siliduna khaba aibu warogana nangi karam chawba nawong ado ayamu khana yengba pamte aduna ngasidi nangi thawai ase aina lobu tare aduga aina chathokani walida khaba nokthoraklammi kariba aigi thawai chaniba nangbu lairo ha se charo se aigi thawai se charo ba thoibadu hekta magi khunawbi adu paisilai aduga phat thadoi masu masadu khara ni thoibana khabagi khunawbi adu pairubadagi khabadu masa niklaklami aduga magi thawai adu chongthoraklaga thoibagi machinda chasinkhre thoiba aram khawrangba loina kokkhre adubu luriba amana asiba hakchang asi kari tawgani haibasini thoiba numidang taba oina ngaituna leirami aduga magi yumgi nakanda komo ma tawthoklaga phumjila sum hapta ama ani hauzinkhre nongmadi mahak lambida lai ahal amakhak lambida phambado oi mathwai nungaitana phamba oi maduda changsilaga kari tawrage ahal nangna aduk nungaitana phamlibuduba kari bu hairu doina nangdi angang aina hairibase nangna khangbigadaba nateda hekta hayo nangi apambado aina thunghangani ahal lairaba oina haurakpana mapokse nongmadi sel pairaga nungaina hingkige haina khanjaba adubu sel khakta maktali isadi chahi ayori hingadaba mantre aina amuktang naha oiraklabadi haina khanjaba aigi aningbase mapu mahakna ubidre ahal nangi aningba aina thunghanba ngamgani adubu nangna naha oinanaba aigi ifamda posak amakhakti sinaba mathautai nahak pukana nangna hairiba wa adubu aina karamna thajarasige
ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯅꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯇꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯍꯤ 18 ꯁꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯣꯠ ꯊꯣꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯧꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯝꯒꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯦ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯜꯂꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯍꯤ 10ꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯍꯤ 10ꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉ ꯉꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯧꯖꯔꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯜ ꯑꯊꯨꯞ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯎ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯎꯅꯥ ꯈꯔꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯐꯔꯛꯂꯤ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯈꯨꯁꯅꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯆꯍꯤ 4 ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯈꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ
ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯗꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯏꯜꯂꯒ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯩꯍꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯅꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯔꯛꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯎꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯧꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯎꯗꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯁꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯎꯗꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯩꯗꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒ ꯏꯅꯁꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯂꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯈꯔꯗꯪ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯣꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯡꯅꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯣ
ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ. ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯅꯥꯏ ꯇꯩꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ. ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ. ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯔꯣ? ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯃꯣꯃꯣꯟꯇ ꯅꯣꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯟꯇ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏ. ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣ. ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯃꯤꯆꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯞꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯥꯡꯖꯔꯕꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯍꯧꯖꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯤꯈꯤꯗꯦ. ꯐꯠꯇ꯭ꯔ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ. ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯈꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯂꯕ, ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯞꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ. ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯎꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯦ. ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯖꯒꯦ. ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯒꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯌꯥꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ.